Hari ini bikin pempek isi kates ya, pempek ikan tenggiri. Nah, ini dibikin mungil-mungil weh, isinyo dibanyakke. Wih, lemaknyo. Pempeknyo lembut nian. Tipis kulitnyo tu yo, yang penting isi katesnyo banyak. Nah, nih. Baru mateng nian ini, masih beuap-uap. Tuh. Nah. Mano lagi? Ini. Nah. Puas kalu bikin dewek nih. Pempek isi kates. Isinyo banyak-banyakke nian. Kulitnyo tipiske, jadi lembut. Baru mateng cak inilah lemak dimakan. Nah, tuh. Ini nah. Tuh, montok ya. Nih. Nah. Nah, tuh.